လမ်းတွင်း၌လည်းကောင်း၊ ဤလမ်း၏ပြင်ပ၌လည်းကောင်း၊ နေအိမ်အသီးသီး၌လည်းကောင်း၊ နေအိမ်အသီးသီးပြင်ပ၌လည်းကောင်း၊ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ နှစ်ဌာနတို့၌လည်းကောင်း၊ လူကိုမူးအောင်ပန်းအောင် နှလုံးတုန်အောင် ရင်ခုန်အောင် ပြုတတ်သော တစ္ဆေသရဲ သင်းခွဲပြိတ္တာ ဂန္ဓဗ္ဗနတ် ရတနာသုံးပါးမှအပဖြစ်သော ပုဂ္ဂိုလ်တို့သည် မိမိတို့နှင့်အတူတကွ သမုဒ္ဒရာနီ၌ နေခြင်းကို အလိုရှိကြကုန်သလော။ အလိုရှိပါဘုရား။ ဤသို့ သံဃာတော်ရှင်မြတ်က သုံးကြိမ်သုံးခါ မေးမြန်းသည်တွင် ဤလမ်းတွင်း၌ ပီတိနေထိုင်ကြကုန်သော လမ်းသူလမ်းသား မြို့သူမြို့သား အိမ်သူအိမ်သား ခုနှစ်ရပ်သား သမီးအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့က အသင်တို့အား အလိုမရှိကြပါကုန်။ ထိုနည်းတူစွာ ကြွရောက်တော်မူလာသော ဆရာတော် သံဃာတော်ရှင်မြတ်တို့ကလည်း အသင်တို့အား အလိုမရှိပါ။ အကြင်မျှလောက်သော ကာလပတ်လုံး ဤနေရာ ဤဒေသ၌ ရှိနေခဲ့လျှင် လောကကို စောင့်ရှောက်ကြကုန်သော ဓတ္တရထ ဝိရုလက္ခ ဝိရူပက္ခ ကုဝေရဟုဆိုရသော နတ်မင်းကြီးလေးပါးတို့ထံ၌ နေရာကိုတောင်း၍နေကြ၏။ အကြင်မျှလောက်သော ကာလပတ်လုံး နတ်မင်းကြီးတို့က အသင်တို့အား နေရာကိုပေးချင်၏။ ထိုနတ်မင်းကြီးတို့ပေးရသော နေရာ၌နေကြ၏။ ဤကား သံဃာအမိန့်တည်း။ နမောတဿ တခါပြီးရင် ပဝတ္တိယကမော ဆက်ချီးမြှင့်တော်မူပါဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ime amanussāyakkha gandhabba nāgā sattā ruddā cābhassā alayatugā vihesakā, ime sattā ruddā cābhassā alayatugatā vihesakatā, dissanti ceva gamayanti ca kulāni ca imehi viditāni, dissanti ceva gamayanti ca. Yadidaṃ gataṃ pattakallaṃ, taṃ kho imesaṃ amanussānaṃ yakkha gandhabba kumbhaṇḍa nāgānaṃ imasmā magga imasmā ārāmā pabbājanīya kammaṃ kareyya, na imehi amanussehi yakkha gandhabba kumbhaṇḍa nāgehi imasmiṃ magge imasmiṃ ārāme vuṭṭhabbanti visaññanti. Suṇātu me bhante saṅgho, ime amanussā yakkha gandhabba kumbhaṇḍa nāgā sattā ruddā cābhassā alayatugā vihesakā, ime sattā ruddā cābhassā alayatugatā vihesakatā, dissanti ceva gamayanti ca kulāni ca imehi viditāni, dissanti ceva gamayanti ca. Taṃ kho imesaṃ amanussānaṃ yakkha gandhabba kumbhaṇḍa nāgānaṃ imasmā magga imasmā ārāmā pabbājanīya kammaṃ karoti, na imehi amanussehi yakkha gandhabba kumbhaṇḍa nāgehi imasmiṃ magge imasmiṃ ārāme vuṭṭhabbanti. Yattha yasmanto khamati imesaṃ amanussānaṃ yakkha gandhabba kumbhaṇḍa nāgānaṃ imasmā magga imasmā ārāmā pabbājanīya kammassa karaṇaṃ, na imehi amanussehi yakkha gandhabba kumbhaṇḍa nāgehi imasmiṃ magge imasmiṃ ārāme vuṭṭhabbanti. So tuṇhassa, yattha na khamati so bhāseyya. Dutiyampi idamanthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ime amanussā yakkha gandhabba kumbhaṇḍa nāgā, caṇḍa rudra rabbhasa ariyarugā vihītakā, imintaṃ caṇḍattha rudrattha rabbhasa ariyarugattha vihītakattha, dissanti ceva gaṇhanti ca. Kulāni ca imehi vihītakāni, dissanti ceva gaṇhanti ca. Taṃ kho imintaṃ amanussānaṃ yakkha gandhabba kumbhaṇḍa nāgānaṃ imasmā maggā imasmā ārāmā pabbājanīyaṃ kammaṃ karoti. Na imehi amanussehi yakkha gandhabba kumbhaṇḍa nāgehi imasmiṃ magge imasmiṃ ārāme vuṭṭhabbanti, yattha yasmāto khamati. Imintaṃ amanussānaṃ yakkha gandhabba kumbhaṇḍa nāgānaṃ imasmā maggā imasmā ārāmā pabbājanīyaṃ kammassakaraṇaṃ. Na imehi amanussehi yakkha gandhabba kumbhaṇḍa nāgehi imasmiṃ magge imasmiṃ ārāme vuṭṭhabbanti, bhotuṃ nassa yassa nakkhamati, so bhāseyya. Tatiyampi idamataṃ vadāmi. Kataṃ saṅghena imintaṃ amanussānaṃ yakkha gandhabba kumbhaṇḍa nāgānaṃ imasmā maggā imasmā ārāmā pabbājanīyaṃ kammassakaraṇaṃ. Na imehi amanussehi yakkha gandhabba kumbhaṇḍa nāgehi imasmiṃ magge imasmiṃ ārāme vuṭṭhabbanti, khamati, saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Kataṃ saṅghena imintaṃ amanussānaṃ yakkha gandhabba kumbhaṇḍa nāgānaṃ imasmā maggā imasmā ārāmā pabbājanīyaṃ kammassakaraṇaṃ. Na imehi amanussehi yakkha gandhabba kumbhaṇḍa nāgehi imasmiṃ magge imasmiṃ ārāme vuṭṭhabbanti, khamati, saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Kataṃ saṅghena imintaṃ amanussānaṃ yakkha gandhabba kumbhaṇḍa nāgānaṃ imasmā maggā imasmā ārāmā pabbājanīyaṃ kammassakaraṇaṃ. Na imehi amanussehi yakkha gandhabba kumbhaṇḍa nāgehi imasmiṃ magge imasmiṃ ārāme vuṭṭhabbanti, khamati, saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.